Ngula September uNkulunkulu unyazizulu ngicela manje sifundise isijamelo sa-63 esisingivuse Nkosi kade ngilele esiqaleni kade ngilele ivuse ivuse Nkosi kade Sisesigabeni sesibili.
isigaba sesithathu isigaba sokugcina nje asisekho esibula lesi. Uyatshela phela manje uyinhla suthi Sijabelelo siphila lana lokho onombono onombuzo sewubhala ku YouTube esho comment sibasebenzisa kanjani ngakho so kwethu bani khona onyazi